Aha. Dobre. To bolo také divoké pristánie, by som povedal. Ty si dobrý a koko, čo ti jebe? Nech idú naši hráči už do riti Krista! Proste nemôžeš ani nadkopnúť loptu s takýmito hráčmi. Není offside. Skúsi prehodiť. Nie! Už to není možné, kurva! Ja neviem, ja som vrát! To čo je? Chápeš to? 4 kila. Zlý som. Takže napríklad Tiano. Taktiež Kubrahead myslím, že vykupuje nejaké tie skiny proste. Nájdi si týchto traderov a týchto... Ježišmaria, to čo mám za bota v týme, toto je super! Nie, prosím, nie. Nie, ja nechcem hrať nikdy viac. Bože. Nej kaže vyletá včelka piča Mája, naše zhulená kamarátka včelka Mája. Nemáme jí co závidět, lebo piču vidí z nej aj svet. Nie, prosím, nie. Oni pravde na 90%, poď sa guys, sú live, už sa rozohrávajú, sú pri kompoch, nemajú pri sebe telefóny, nesmú mať pri sebe telefóny. To je kokot! To je čurák, pozri sa na to, tak nakoniec asi pri to... Jak ma to ojebalo teraz? Pozrite sa na to, no to je neuveriteľné. Tak toto bolo top, ty kokot, ja normálne práve som umrel. Toto bolo proste odjeb 1000 ročia. Toto bol odjeb 1000 ročia. Nie, zle. Normálne mi je na hovno. Autista. Jdem dolů, hej, už tam destikl. Jdem, čauši, ahoj. Čus. Jdeš hubu, hej, já říkám ahoj. Čau. No tak řekni ty. Čau. No tak. Čau. Ahoj. Čau. Já říkám poslední, víš? Čau. No můj stream. Ahoj, už ahoj. Čau. Já tě trefím, je tak? Čau. Ani fašku. Tom, co vystřelí. Potom musíš se modlit. Amerikane, poslouchej mě do piči, na tomhle závisí 2 kila do piči, to je jak životový babky. Máš tam červenou, ty pičo, takhle ne! Ještě trochu dopředu. Teď. Střel raketou do ní. Ale potom, co je trefíš, tak okamžitě skočíš shiftem doleva. A možná... Dobře, mám to přesné, nebo mám to přesně? Ukáž? Máš, prosím tě, to už nás zabij, ty vole. Teď. Já když vás poslouchám, tak mám chuť tam skočit sám. To nemusí být odshot, ty pičo. Odshot, čete, okamžitě. Ty vole, ne. A? No, bylo, zvinili. Halo. Servus. Čau, Šaňo. Ako? Ja dobré, ty čo robíš? Dobre, ja pijem trošku, ty čo robíš? No, tak ja tiež pijem. A čo piješ? Kempten a ty? Ja kempten a ty naozaj, kurva. A čo ideme na cigu? Na cigu ideme, dobre ideme na cigu. Ksač, por. Oho! Máš report!
Počuj, ty si petoval. Ja som to tušil, že sa to podarí. Nemáš teplotu dnes? Ale vieš čo, mám furt teplotu. No počkajte ľudia, smoke mi idem pred ten smok. Už vidím ten hype v čete. Je na short, boileru za treku. Majú eko. Jeden máka. Máčka, chce sa... Utavíme, toto je super! Nie, prosím, nie. Dobre. Nice, rád. To kde je tá bomba? Ja to plantuche už. Ráda, ty si mu ho vyžral. What the fuck was this? Si vyžral Miša tomu CTčku. Dajte mi odshot z tohoto, okamžite. Suby, používajte tie odshoty, máte povolenie linkov proste, ako tieto momenty môžeme replayovať z odshotov, ja nemám funkčný replay feature. Čo sa stalo? Za ľudí, a tak ďalej, nepí málo. Nepí málo? Čo to kurva? Nepí málo, zmizni mi z očí, už ja nikdy nechcem vidieť. Nepí málo. Teraz sa napísal, prosím. S tebou? Hej, Ríšo, len my dvaja, nikto iný, hej? Žiadny chat, ani žiadny stream, nič, len my. Nikto iný. Čo som kurva robil? Čo som kurva robil? To musím vidieť očot, že nespravne nikto očot. Čo som kurva tu šroboval, ty kokot. Ríšo. No? Ja si dávam iba takého úplne, že úplne slížika, dobre? Ja si dávam úplne malé slížika proste. What? What? Cože? Co jsem mu poslal? Ty vole, holy shit. Taková otočka. Holy shit. Ty vole. Tak. Aha, kapec. Toto je v piči táto hra, pretože im za to všetko odráža na ich hokejky. Na ich hokejky. Vypičuje ty kokos, tě vymaže. Haló? Kto tam je? Do piče, to je omyl, prepáčte, ja som chcel pizzu objednať. Šáňo, to si ty kokot. Prepáč, spí. Čau. Že pizzu objednám po 1 ráno, ty kokot. A to neviem, ty kokot. Aj, Captain, to sme mali pred chvíľočkou, bola tá nemecká otázka, mohol si povedať aj. A čo budeš, keď raz budeš? Neviem, ešte som o tom nerozmýšľal. Čo je tvoja méta životná? Keď ty budeš... A teraz všetko, CS-ko, toto, tamto, suba, proste všetko. Budem človek. Zatiaľ to vidíš len na cestu do školy a naspäť? No zatiaľ áno. Zatiaľ to je takto. Výborne, aj sliepka to na začiatku vidí iba, že vyjdem von a potom sa vrátim. Až potom zistí, že je vlastne do polievky. No tak... Každý to zistí počase, že... Môj vie model. Nie, chlap. Ja som tam budil. On má nejaký hlavu, no. Či ja si B, no. Pomoc mi s takým... Taký Kokot, ja to tu rozkopem! Skurvená pičovina to čo je? Jedem na to CS-ko skurvené, mám piči! Pojebaná skurvená kokotina! Piče! Ešte raz mňa narazíš. Zabil som mŕtvolu. Bože, ja som dneska strašne nafetený. Sejvu jebe. Sejvu jebe. Hopiky, hopiky. Sejvu jebe, či čo? Derby, poču!
Kurva už. Bože, prečo mám takú smolu? Ach jaj. Myslím, že ten môj smiech ťa nasral viacej než ten knife. Ja som sa tam hádal proste s mojou ženou, ona konečne mala vypadnúť z môjho domu, ale nestalo sa.